paikneb tee alles siis, kui me ei tunne ära, et see on vaid lõiguke ühest määratult pikemast teest, mida on käidud aastasadu, ikka hoides tuld vastu külmale ja pimedale. On käidud, et jõuda siia, mitte kodust kaugele, vaid kõigi me kodude koju. Just see ongi Eesti Rahva Muuseum. Kõigi me kodude kodu. Daamid ja härrad, tegelikult on väga vastakad tunded tänasel päeval. Et ühelt poolt tahaks olla nagu meeletult rõõmus, et lõpuks ometel on Eesti Rahva Muuseum jõudnud ajaloos kõige lähemale oma alalisele kodule. Aga teiselt poolt on ikkagi veel mingisugune selline kahtluse uss hinges, sest kogu selle asja ümber askeldab endiselt hult lipsuga mehi. Aga nüüd täna ma just sain teada, et siis 13. kuupäeval, 11. või 11. märts saabuvad objektile siis töömehed. Juhul loomulikult, kui see leping nüüd teoks saab paari minuti pärast. Ja see päev, millal need töömehed selle lepingu alusel esimest korda tulevad objektile, on see kõige olulisem päev. Sest siis on need sündmused pöördumatud, kui maailm ei peidi teisipidi ennast ei pööru. Tundub, et on tehtud. Austatud minister, head lepingu osalised, head Eesti Rahva Muuseumi vanad ja uued sõbrad. Eesti Rahva Muuseum on oma päris kodu oodanud kaua aega. On hea meel, et see kodu hakkab nüüd tõepoolest kerkima, sest on leidunud need, kes ehitavad seda Eesti koda, alustades valitsusest, kultuuriministrist, lõpetades ehituse telli ja riigi kinnisvara aktsiaseltsiga. Ja ehitajaga, fundehitusega jõudu tööle. Nii nagu see joonis oli. Ja ülejäänud siis kabinetide suun on koosolekuruum. Ja vets tuleb eraldi taha. Koosolekuruum on ette uks saab panna. See oli üks märkus. Ma olen käinud, et paneme koosolekuruumi. Spakoina. Iga asja omal ajal. Vaatame eelmise koosoleku protokollid üle. Thank you.
important. And in this Christmas time, we take a real champagne. Praegu on see ajalooline hetk, mille president, kes paneb... Aga see on küll arhitektid tavad millegi. Ei ta lähebki sinna servani. Korras. Ja nüüd segu ka peale ja siis on asi sellega tehtud. See ole nagu kolm. Siin ei tohiks kolm panna. Kaks või neli. Ma panen neid. Ja sa pead ühe valmis ehitama. Oh, kui hea on seda teha. Siin, palun. Siia räägid, president pidi 500 pakiga tulema, tehti suurem tõnn. Aga tuli välja, et ei tulnud, oli mingi ajalehti rohkem panna. Hakkas kahju. Kõigil on enam vähem teada, kus tema kabinet hakkab olema. Olete vaadanud juba? No, esimesed kiired on läinud sinna. Tänaseks on siis valmis tegelikult siis selle maja esimese osa, keldri osa. Nagu näete, siin keldri seinte ääres tagasi täitmine käib. Et nüüd siis see ongi see pilt, kuidas siis kogu see pinnas tegelikult siis kuhjatakse vastu seda keldri seina siit ja siit tekib siis selline maastik nagu tõus ülesse. Praegu valmistame ette sprinklersüsteemi hanget.
Kohe tuleb siis küttesüsteemi hange ja järgmine aasta tuleb siis kogu selle territooriumi korrastus hange, et need on veidi suuremad, noh, siis pluss siis riburada igasuguseid mööblihankeid, kunstihange meil vahepeal tulemas. Fond ehitus peab olema lõpetanud hoone, ütleme, välisperimeetri tööd, tähendab tema puhul tehtud siis tagasitäited kaks korrust maja katus peal 22 kuud alates alustuses, see on siis septembris. Pärg. Pärg on. See on pärg, jah. Tööd on ajagraafikus, isegi tiba ees. Aga kuna meie ehitusleping tegelikult näeb ette seda, et 15. detsember 2015 on ehitaja platsivalt kadunud. Tähendab seda, et tal on kõik tööd on tehtud, tal on kõik tegemata tööd on tehtud, katsetused on tehtud, üleandmised on tehtud, et ehitajat enam ei ole platsinud.